Bang ilitum ingthum clear lo na. Sarthe Phangcho alongle along labangso Paramananda Bhagavat ko atum akeche atum kacheraidet atum nangkecheng ke ha ningkan 1983 aningkan masi nangchenglo. 1983 labangso aphrang pensi nangchenglo. Akeche atum kevang cheng abang ke alongle phelang ave, kedo kethak athai ave. Ihindam, ihindam. Adim aklong kachuri lok sudang abang. Bonta longle ingram ai theklonglo, amatsi longle ahem aphan pilu damlo. Labangso alongle along nelitum aphan katiki abar thai nangpitha. Kopima ason amun kelong an abang ke nelitum nangthakpo pusi longle ahem aphan chobai damlo, chongthui damlo. Lapen ha 1983 aningkan pen labangso alongle along kedo thip kacheraidet pen ke ningkan 41. Lapuan ajak keding abang ke labangso alongle o-e dak thangjanglo. Daksi katikilo, daksi aso aso nangchanlo, adon arap nangchanlo, daksi cherai het thangjanglo. Alangli labangso alongle chiri ingkoi si kachelongji aphan circle office along case kachedam pen kechenglok. Ha hamhena court kachehelak. Karbi Anglong Autonomous Council asai hem pen kachehelak. Lapen anparta ha Guwahati High Court, ha Guwahati rongsopi an case kachedan ko-an aningkan kachehelak. Sarthe Phangcho alangli akai achethe achitim jutrang, akai jutrang lapu-an chesongdet labangso achiri ingkoi si alongle chelonglo. Bonta sarpi abang ke akai jut soplo, chuning an abang chevoi juilo. Akai isi ke labangso alongle kejok van abang ke chethekdun longle thangjanglo sarpi abang ke. Jo lapuson helo Karbi Anglong alo atomo. La edonvet alongle kapejokji aphan ta jongsi ningkan 40 an nangkok pulo tangte, non PGR arlo sonson don 2000, bang 10,000 le kai akeche kebe atum aphan katharliji aphan ko-an apor enji pu abang pini charju memelo. Si don atum rap atum, ilitum kachesong atum jongsi ilam ete iklaivet kali pulo tangte labangso akachesong aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum amek anu chedende lapuson si nangmanbomji. Apotsi ilitum Nilip Nihang Amri Chinthong adangpi pen ilitum ilam ete iklaivet nangpo, labangso a-PGR VGR alongle along pen katharli mate eviction asai angdeng abang ke prapjin pen klem nangpo pu abang ke ilitum kadokave ta la ningje hor nangpo. Ajoine pen Karbi Anglong adangpi ta sunglo. Voiphit sita jasemet neli hadak Kopili ahomosti, Kopili ahomosti asor akesung alam si jasemet neli than pajirli pon ingtung. Kesung kachechak nei. Akesung keboi kachechak nangnei abang jasemet ke lake Kopili homosti arat lo. Athe abang lahelo, Kopili homosti arlo pini arni keche kebe atum Mohong aso atum aron re pen longle phelang cheraisi voter list along amen chethap ahut, ason ason a-document chethap ahut, ason ason avarsai atum cherai ahut ajoine pen hadak PGR, VGR ajoine pen Kopili homosti arat akesung lapuson lo. Non abangke ilitum pen anparte ha hong pen kevang kona mana akeche aso atum aphai nang-ong munak. Ilitum abangke chetangmar dun thu ne dak hala pu anangdeng nangleroklo. Pini chethan chethan leroklo. Bang konatne konatne arlo arlo pen ke bang amethang methang amatsi labangso Phelangpi Kheroni pusi pudamlo, dak abangke bang second Bihar pusi chipudet. Second Bihar pusi bang chipudetlo. Kachipudet lake lam jongjong kali. Kopine lam jongjong pusonte ilitum inno chedendedet, emek chedendedet abang athak alam avedetji. Seta konatne konatne ahok alam dokok pusi ita rengno daklo. Ahok alam abang lahelo, mo hera than ponlo. Non abangke ilitum pen anparta bang aphai ong munnaklo. Hala helo ahok alam abangke. Amatsi joi un-edet. Second Bihar pu bang chipu halabangso alam ke joilut un-edetlo. Kejoilut un-edet athe abangke lake ahok alam pinak. Labangso PGR alongle arlo amatsi Thong Nokbe pu a-school do. Pini penang le bang jok abangphu le dam seta labangso PGR arlo Thong Nokbe pu a-school thekdam longji. Seta labangso Thong Nokbe school along ke inutnat a-Karbi asomar ta lo charlidun abang ave dak ke. Lasi labangso a-Thong Nokbe pu a-school komat aphansi labangso school keseng pilo? Pini charju meme alam lo la. Komat aphan kamatha, komat aphan kapathekji, kapareji pusi labangso a-school PGR arlo kesenglo ma? Ha komantu ne pen ilitum kamatha kelet konatne nangchokche ajoine pen pini arni ilitum chingtang nangret. Terus. Si Don Marli atum laso Thong Nokbe school pen asap damchetlo pulotangte anparke Pawan Kumar pu ahem thekdam longpo. Pawan Kumar abangke pini arni ha Kopili ahomosti along ke elected lo, alangliphansi rat kangvailo, council kachari anghoi along ta alangli ingni dun longlo. Neli komatne asong aphan kejongdam pu alam kali, komatne aparty aphan kejongdam pu alam kali, tebon sitame pini arni Pawan Kumar pu konatne Bihar pen vang amat dak Karbi Anglong arlo aron re pen ilitum along nangcheraipidetsi non abangke ha kachari anghoi along anta nangcheraipidet. Pini ke council pen longle apatta keron pulotangte Pawan Kumar along ha Bihar asor alongsi ilitum abangke asuhi chohang namneng, aridak chohang namneng pulotangte lapen anpar akangdai ke anpar ke long athai avelo. Ha India adet swadhin longle aphrang, jokjelang aphrang, hemprek longle aphrang, ha konatne apirthe pen inglong 12 atalo krehini nangkapkrak pen kevang areng kelong atum India aso aphan nangkedong thor atumsi pini ilitum alongri arlo ta ha konatne pen nangkebe nangkeche pen ilitum alongri arlo nangkedo aron re pen nangcherai atumsi pini arni abangke ilitum aphan nangchari thu-anlo. Lapen anpar kaphere meme alam dothulang ma anpar ke. Jongsi la-an angdeng nanglerok anta itum phere thekthelang, chere thekthelang, kamatha parsik thekthelang pulotangte anpar ke Arnam amethang le nangsuntuk sita jok aphan ta than pere un-elo. Pini arni Karbi Anglong akesung keboi alam ilitum lapu-an kachethan varet nangji, kachepare varet nangji kenang ave. Jasemet lapu anatthu chelangdamlo pulotangte Bokajan. Bokajan apirthe along angbong arjap damlunlo. Arvi are iphi ephrang chelang-etlo pulotangte Karbi Anglong atomon kopuson ma? Komat atumsi dak longle phelang kacherai-etlo ma? Itum theklong hurlo, itum chini hurlo.